Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre maramari óiye de endilla dui zagar diyan hóbor neiliyóre aiccé, onoráre zanaiyum. Yar baade endilla ar kessú añárar uggwá Rohingya family, itarar babote kessú social media mazé hóbor beci viral óiye de dehá zar, yián onoráre zanaiyum. Aijja tarík óilde 10 tarík March 2026, aijja din óilde mongolbar. Foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde Mogor media ókkolor mazé leikké de motafe, hóde ARSA torfóttu hámla goríyore hóde duwá hóde decóitta maincóre mari félaiyé, ar zonore azai félaiyé hoiyóre title diyé. Buijjó niya? Yar baade tolottú aró leikké de, endilla hóde Mongdur uttore Bangladec ar de Bormar bordari elaka, ziyán niki Boli Bazar, Toli Bazar hóde asé eriya, buijjó niya? Ziyán niki Weilatong hoiyóre fara asé de asé. E yiánor mani rasta mazé endilla ARSA torfóttu hóde hámla goijjé, hámla gorí baade mani ambush tambush buágarai hóde eriya, buijjó né? Buágarai hóde dui zonore hóde mari félaiyé, ek zonore azai félaiyé. Yar baade aró detail leikké de, hóde soledde March macor 8 taríkor din biínna 11 baijjé de tunor mazé hóde mamala óiye de. Te hóde ekkán gari, ze garigán niki hóde endilla Keinchong hóde ya, Keinchong ottu endilla Weilatong hóde, e yiánor mazé zadde eriya bisa kina gorí baade Bangladec de Bormar border elakat. Te e thaimor mazé mani ARSAr kessú member rastar mazé entezar goríyore accíl. E thaimor mazé ARSA torfóttu hámla goijjé, bum loiyóre endilla dhoilla bodhoilla hoiyóre drama leikké de dehá zar. Yar baade aró zibá niki hóde hámla goijjé de asé, íba hóde Asimir mazé hóde Weilatong hóde yiánor uzu zadde thaimor mazé hóde mani endilla hámla goijjé de, ar ziín niki mari félaiyé de, ar gali gorí félaiyé, azai félaiyé de asé. Ítarar hóde asól malumat hóde añára hoi no fari, lekin hoi fari de hóde sirif dui zon hóde mori giyé goi, yar baade hóde ekzon gali goijjé, en hoiyóre aró lamba cura hoór. Yar baade aró hóde endilla hóde ziín niki musolmanor hátiyar dóre party ARSA, ARSU, ARA hóde, ítara hóde hámica endilla lora sora goré Bangladec de Bormar bordari elakar mazé, especially ziín niki Murar elaka asé, yar baade ziyán niki Nabdojja hóde asé, yiánor atrafar mazé ar ítara hóde suru goríyore aza goré. Ítarar zoriya hóde endilla awam pablik ókkol hóde beci beci dhoror hófor mazé asé. Endilla awam pablik ókkol aza goré de ítara hámica hámla ókkol goré en hoiyóre hoór. Yar baade aró endilla hóde, endilla ziín niki ítara hóde aró ziín niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé de asé, ítarare hámla goré, yar baade awam pablik ókkolore mari féle, buijjó niya? Mog bagire hámla goré bóle awam pablikore mari féle, buijjó niya? Yar baade aró kessúre hóde dóri loi zagói, yar baade ar kessúre hóde mani dahati goré, buijjó né? Endilla aró dhoilla bodhoilla hóde cóñço cóñço hóde afosor mazé hóde maramari ókkol ó, endilla aró lamba cura furi kissá beci leikké de asé, endilla aró goto bosóror mamala addúa eçé tuli dóijje de dehá zar. Háir, ehón asól hákikot yiánor mamala ki hóbor no bái nol, kessú endilla Arkanor bútottu hóbor faa giyé de motafe, yiántu soledde Marcor 7 taríkor din, mani cónibaror din, endilla biínna 7:30ttú dóra dóri 10 baza foijjonto ziín niki maramari óiye hoiyé de asé, onorare already añí buzai dilam. Ín hono asolor mazé ARSA ye fúzi ítarare maijjé de en no. Te ARSAttú Romzan Córif íbar mazé ítara maramari goríbolla, hámla goríbolla hono toiyar nái. Te Mog bagi namor Mog terrorist ókkole ARSAre maribólla giyé de, asolor mazé hátiyar matiyar dhoilla bodhoilla loiyóre ítara ARSAre maribólla giyé, ARSA hoçé táke de, hon zagat táke de, endilla mani malumat loiyóre endilla kessú ARSAr member ókkolore eriya, buijjó né? Te hín ARSAr torfóttu hoi fari baade ARSA ye rastar mazé tíyaiyóre endilla goríyore Mog bagi, Mog zalem ókkolore maijjé duwa, buijjó né? Te ziínor babote already onorare edin hóboror mazé hoilam de asé, ziínor mazé endilla ancto zon hañsé hañsé jahannamot foóñsai di baade aró beca becire gali goijjé, yar baade ar kessú eduror mazé kutta kuñir dafon dai egói hátiyar tátiyar beca beci bekkún eriyóre. Te iínor babote asolor mazé endilla zehón social media mazé hóbor ókkol neiliyóre aiccé, yar baade mani Mog bagi namor Mog terrorist ókkolor social media ziín niki drama goré de media asé, endilla for example hoito saile DMG asé, Western News asé, endilla aró norinjora torinjora ziín niki asé de asé, ei namor drama goré duwa. Toi asól hákikot óilde de Mog bagi ókkole maitto giyé de ARSAre né, te ARSA torfóttu mari cúndor goríyore ínore jahannamot foóñsai diyé. Te yar baade endilla aró ekkán hóbor óilde Mogor media ókkolor mazé leikké de motafe eriya, buzí faijjó né? Yiántu soledde March macor 9 taríkor din, yáni goto haliya eriya, mani cómbaror din. Mongdur uttore táke de endilla só hañsé hañsé decítta manúic, ziín niki, ziín daini hoiré kom asé de asé, Marma tarma ziín hoó de asé, ín fallai óito fare. Te ítara só zon doriyar mazé yáto hálor mazé mas saite giyé, mas ó no, kiyára saite giyé dé. Te kiyára saite giyé dé bum estemal goríyore bóle, kiyára saá de hoilla gorí saiyé nái hoói no fari. Te yar baade ítara giyé dé thaimor mazé endilla musolmanor hátiyar dóriya fati ókkolor torfóttu ítararé dóri félaiye, yían hoiyóre hoiyé. Ítara ziín niki só zon mas saite giyé dé asé, íin endilla ziyán niki Mitai hoiyóre fara asé dé asé, yíanor, ítararé endilla musolmanor hátiyar dóriya fati ókkolor torfóttu goto haliya dóri félaiye, ze thaimor mazé hoóde ítara zurar mazé hálot né sórat tori giyé hon óibo. Te kiyára saite giyé dé thaimor mazé. Yar baade aró hoiyé dé, endilla ítara malumat faiyé dé motafe, ítara ziín niki só zon manúic giya goijjé dé asé, dóri félaiye dé asé, éntu bóle dui zon dáiyore aigiyé goi, ítara mani ki nohó, lowe sowe endilla aza faza ar iya buzí faijjó né. Te yar baade endilla aró lowe towe dhoilla bodhoilla ói baade ítara aái zaili giyó, aró sair zon hañsé asé, hoçé hon zagar mazé asé hoói no fare, en hoiyóre hoiyé. Buijjó né? Ín yar baade eçé ín lamba goríyore drama ókkol beci beci lamba gorí lekí dé asé. Yáni musolmanor hátiyar dóriya ókkolor zoriya endilla decót táke dé manúic ókkol ocántit asé, perecani asé, lorasora gorí no fare, hoódde eriya. Te asól mazé asól hakikot óilde, Rohingya ókkole, Rohingyar hono hátiyar dóriya fati, íba ARSA hoó, ARSU hoó, ARA hoó, ítara zodi awam pablik ókkolore hámla goródde hoilé, Arkanor mazé honóggua Mog táki no faribó. Buijjó né? Te añára fottí eggúa koum hoói fari, Rohingya koumor bútore boóut dhoilla manúic asé, kessúye ARSA re muhábbot goré, kessúye ARSU re goré, kessúye ARA ye goré, kessúye Islami Mahaz re goré, zaré goríbo gorók, kiyá no zar. Te Rohingya koumor bútore fottí ekzone hotá yían yakin raké dé ki, Rohingya koum hoódde íne Rohingyar hátiyar dóriya honó fatiye Arkanor mazé táki dé endilla Mog dhum oinno ze honó koumoré zulum goré hoóde dóri loi za hoódde ín añára no fúni. Añára kessú fúnileyó honó aññí honó insa giya goríyore hoóidde no, bonnai goríbolla hoóidde no. Ziín niki ARSU hoódde asé, ARA hoódde asé, Islami Mahaz hoódde asé, ítarar bútore kessú maincé endilla Arkan, Bangladecór mazé endilla zaga zagar mazé manúic ókkolore dóri loi zaiyóre, tiya foicá usól goijjé, en goijjé, on goijjé hoiyóre, maincé endilla hóbor ókkol mela de fúnni de. Lekin honó Mogoré dóri loi za hoódde, mare hoódde, en un goré hoódde, ín añára zindigi mazé no fúni. Buijjó né? Te háir, maincé hoódde, dal mein kuch kala hai hoódde, hálot óilde endilla. Te ín Mog bagina ar Mog terrorist ókkolore mailleyó, Mogor media ókkole ínoré firai diyóre awam pablik hoódde, buijjó né? Te Mogor media ókkole awam pablik hoilé añára Rohingya koume yakin gorí dé ki ín Mog bagi, Mog terrorist ókkol de. Te Arkanor mazé sirif Mog bagi ma goillé dé, Mog koum no, buijjó né? Bangladecór ókkol tu beca beci Marma tarma dhoilla borilla koum ziín niki asé dé asé, Tonchongiya ne Mongchongiya, dhoilla borilla Chongiya hodún nai niya, íno endilla Mog bagi mazé beca beci goillé dé, Bangladecór mazé aza goré dé, Bangladecór BGB ye dóijje dé beca beci bar bar. Ínor babote añára tuáñra already hoi fari dé hotá. Te yar baade last ottu arekkán hóbor bái, en óla onora dekó diya ín só házar Rohingya mozlum maa boin, baf báin ókkol, ítara bekkún ek familyr manúic, buijjó né? Ítara Mongduttu Bangladecór mazé goillé dé endilla dalal ókkol estemal goríyore Bangladec de Bormar border elaka ziyán niki Cáfoddiya hoódde asé Teknafor, éntu goillé. Yar baade ítara Bangladecór mazé góli baade ítara already Rohingya refugee camp 1900 dua camp Ukiya mazé endilla mani ítarar uggúa egana gucír hañsé zaiyóre sahara ókkol loi faijjén hoiyé. Yar baade aró ítara ziín niki manúic ókkol asé dé asé, ítara Marcor 9 tarikor din raitor 10:30 baijjé dé tunor mazé Bangladecór mazé goillé en hoiyóre hoiyé. Ar ítara Adom Biyari dalal ókkolore estemal goríyore endilla dalal ókkolore mani endilla Borma tiya 70 lak tiya diyóre endilla goríyore Bangladecór mazé giyé en hoiyé. Buijjó né, ere Bangladecór media ókkol mazé leké dé. Ar ítara ehón thaimor mazé Bangladec Rohingya refugee camp 1900 de yíanor mazé ítarar uggúa egana, zibá niki Bibi Asiya hoódde ítarar góror mazé zaiyóre táke, Block B9 hoódde yíanot. Te yá ar ítara ere ziín niki manúic dekódde asé, ekzonor nam óilde Faruk Ahmod, 45 bosór, ar ekzonor nam óilde Setra Begom, 38, Bibi Jan, 18, baade Moziur Rahman, 14 bosór, Abdur Rahman, 13 bosór, Habibur Rahman, 9 bosór. Buijjó né? Te ítara ziín niki manúic ókkol asé dé asé, ítara Asiya Bibi 29 bosór, ítarar uggúa eganar góror mazé táke en hoiyóre hoiyé. Te háir ítara mani Bangladecór mazé foóñsileyó, Bangladecór hókumotor torfóttu ítarar babote honó kisímor endilla information update no de en hoiyóre hoiyé. Te onoráre hóbor yían kiyólla hoiddé hoilé bái en ól, yían beca beci Bangladecór Teknafor baade Ukiyar dhoilla borilla news ókkolor mazé beca beci leké dé dehá zar. Te ítara buli hotá nai, buijjó né? Te ítara zulum háiyore Bangladecór mazé foóñiccé de endilla, ítara honó sumaggáne giyé de en no. Te ar Bangladecór mazé eçé refugee camp or mazé lak lak million, 1.5 million, 2 million Rohingya ókkol asé. Ódode bekkún endilla gorí óre sur gorí óre dalal estemal gorí óre giyé deri. Te ítara zendilla sahara loito giyé, ítara yó sahara loito giyé endilla ari. Te inor babote hono Bangladecór media ókkolottu ziín niki thanatani goródde asé, bout dhila goródde asé, te iín hono zorurot no. Te ar hás gorí hotá yiáno buzá foribó de, ítara zodi already Rohingya refugee camp or mazé foóñiccé goi de hoddé hoilé, eçé camp ottu manúic ókkol dóri óre wapes honikka de feçá de endilla hom fúna za. Bangladecór BGB, TGB, border guard fulice zodi Bangladecór nabdoijjar mazé yáto rastar mazé aiyédde thaimor mazé luwat faile endilla dóre de tóre de dahá za de. Sida camp ot foóñiccé goi de hoddé hoilé noiyó goi, furano goi, ítarare ar dóri óre honikka dórai no de. Hár, cúkuriya, dur bái, assalamu alaikum.